ponte de pie, levanta tus manos, cierra tus ojos y vamos a darle una adoración a Dios que salga de lo profundo de tu corazón. Gloria a Dios, santo eres Señor. No tenemos nada que ofrecerle, solamente nuestro corazón, nuestra vida, nuestro espíritu, gloria a Dios. Y con eso, con solamente entregarle eso, es lo único que Él quiere que nosotros hagamos. Así que cierra tus ojos, levanta tus manos y busca esa presencia de Dios. Gloria a Dios. Gracias. Santo eres, Señor. Te adoramos y te bendecimos. Oh, gloria a Dios, santo eres.